Kardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arju Ponikha Ingdeng Krepli aning kanwanga sonsi pre-join advance Christmas ketalon pon. Matijong ni Paipli arni diring pathua klamalong Ingdeng Krepli pre-join Christmas celebration asai kedeng pon ajaime kepachun pon. La sonsi pirthe adangalong pacheton dunsi lakhai gora trong duar bagori constituency arlo along kedu diring Baptist Church atum pen patir piponsi Christian adhorom ke kroi arat atum an domination kaprek pen an chingrum ponsi matijong ni Paipli arni diring pathua klamalong Ingdeng Krepli advance pre-join Christmas ketalon asai ajaime pachun ponlo. Labangso advance Christmas mati hempu jisu pirthe nangka hache ji arni nangte bogbom tanglo pupen ajoksi arni kethe pusi Christmas aphan pupon lapen bangso pre-join Christmas ketalon ponthu along mai chari pon Joel Sonterang pen ajoksi mai chepa hempu pon lapen bangso phi alohi pachini pon jiren ingtia hinmensi pachini ponthu Lasot si aduntu Bible reading and prayer mate Bible ke porhi pen kardom Mrs. Monica Ingtipi pen arnam mate Bible porhi pen parju ponthusi pre Christmas ketelon pon along Jisu amahangke thek alam jer mate Bible kang thir hasro along pen alam rensing singnar pen than pon Bible angdeng Isia angdeng pi 96 angdeng so trok alam sopo inut ephan emehang thek tanglu sopo inut ephan ipi tanglu pua hasro angdeng en ponsi jumesen alam than bonlu anparta aluhiaman pen kache tongdon lake Barnabas terang Dilip Singnar Elias Rongphar Dorsing terang atum che tongdon la pen bang so free join advance Christmas katalon ponthu che tongdon ben mesen pen katalon ponthu along akero sitame arnam aphan hirjume johang ponthu Kaziranga pen Risa Ningti Karbianglong News Simi langso monduli kusom langso bibar culture so monduli along litum advance Christmas kini si paman pon lake litum ningarong pik pen si paman pon lo kenang itu lah kitun bidang asai kecipat duk kenang itu tubi pen lo pulo lah si tubi tam nanti megang jipin pas nanti kitun bidang pulo non antanang tum kesom sama ningarong pik pen ajong litum tubi jom pang thang dan sehan antum lo ke litum non han an kitun bidang lo nang tadi kela an kenang nang itu si kitun mah mana sopin situ ni litum tu tabo kroge pinso so pinso situ lo ke non ban litum sapi maram tu si pemen padang elsi non ruthai po busing hong lo an pini ke men body ke oke pipia oke dah tu oke boiler la pen lang o tela non itu mithek long ateng pulong tela sang bang tela ke masang nang nak mate dukan sang la he masak yang masang jadi nang lela Christmas putak nang tung anan ning arong tu tum ni ngarong pik athe ki la da monduli Christmas ke bining fast lo ke nang tu amonduli long ni marli atum bang an bang armu phai di bang ko ra troxy kora toksi ya dona phai bang an di dona phai don ko ra troxy kora toksi di Joseph Memorial Hall Dilai along KRAA Borjan Ahawar Karbi Rongasar Atuma Phan Chongmai alu Kiron Pon Matijong ni Paipli arni Joseph Memorial Hall along Karbi Rongasar Borjan Ahawar Amai Atuma Phan mati Rongasar Atuma Phan Amit hanga jakong Chongmai alu Kiron Pon Lason sila bangso Chongmai alu Kiron Pon amai chepahem phu pon laki Borjan Ahawar amai amei phu sar ke haitong bi ahin bensi mai chari ponlu Lason si aluhi sarpo aman pen kache tongdon laki Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar lapen VDC Chairman Sunaram Singnar Amarim Speaker Longki Timung lapenan parda KRAA tiri pimei phu Dharmo Singh Derot Vinod Ingti Kathar Dun mei phu KRAA tiri pimei Rupen Hansi Chunbang KRAA tiri piamai Nobin Rongpi KSA Bukajan District Committee Rotom Terang Convener 24+ Organization Mongol Hansi BLCC Chairman Barira Kathar Borjan Mojadar Dorsing terang meipu sorkari garbura atum penchenglo penang an kethi kininga tum chetongdon lason si rongasar ke claim ke namdang ji aron atang penang an ardi dojon penche thanchimun ponlo lapen aluhiaman pen ka chetongdon local EM sitami labang so chongme alu rongasar atuma phan keron ponlong loki ning arong piklo lasi anutin abang phu rongasar sitami labang so chongme alu kachibi pemeji aphan choning riponlo lapenan parda rongasar ahem along hong pharla ki kim ponji aphan sitami rongasar angno along lamchak chipi deka laben labang so appointment alu keron pon laki bang pharo isira troke bra sirkep atuma phan ron ponlo
lapen kacetang te atuma phanse tabe prabjin pen ronpon poputa pherangkeang no pachini pon bukajan pen sarkurube Karbi Anglong News. Sistema si Karbi Anglong Termos Council pen Karbi customary law puthak labang so rong asar pinum sir masuk kang sai nangi jutang aron so kang sai nangi pu bang so lo sila so just puson bena li aleng lamang beton kang sai bang bang so ekpamen ki pitang chugram tang pipinago so si pangcheng lo las pena phia ko puthot tararang sulong rontu rontu nang pasota pithorota universia ko konsensi wise chiron tu deno ipulo bangso lo ta por ka chitom te mat pinian si chiron nong pin lo lalo la bangso mangkel tum customary lo Karbi tum hakko pen arona tang pen bisar kindar pen senglog tum kang chingwa chingsai la bangso ar pu ke rong sa dum si pek mon lo tum sixilu area mangke si customary lo pula bangso si pula si la bangso ke pathir nangi ke chepari deng nangi mangke Karbi rong sara tum lo la si pini la bangso dak rong sara me pudulo non la tum si claim padu lo lang tum si la bangso aron atang ta chisig lo lalo la si la bangso pemen long lok pen aphi ke la bangso tum customary lo la bangso jitu Karbi aron atang pen kaching kangsai ke bone chokche chibong chingchek do kanghu kang hidu pustame along tum sing sai nang po kasi hala bangso kangsai la bangso aron ke officially si recognition pinai po sila si rong sa tum han si la bangso arpu pilo la bangso appointment a lolo pini ron mangke lalo la si pini pencheng lo la si la bangso puthak puthot kangsai ni aron puthak tai si seminar ta workshop ko pini padunai du ulang non si ke cheng lang po si no mathiru ni lang tamunta bangso kangsai ni aron anutin arong sa ta chini nangi ako la bangso kangsai aron सरकार ऐसे नची नहीं है Karbi Anglong आलो के नॉन मांगे जैसो customary law से apply लो पसी तुम Indian Penal Code बा Indian Criminal Code procedure ला सो code मांगे apply पे लो पबंग सरकार टा के चीन दे लांग पुलिस टा तुम दा चीन दे लांग ला सिके claim नहीं दो लांग समे चेंगपोनंग लो पसी के बांग लांग निकान हिनी निकान थोम बा निकान पोंग मो मांगे ला बांग सो अरुण थिर थिप पु पबंग से निंग थे पार लो लांचो लो 4 kilometer lapen 5 kilometer greater hanjanglang sopu amen pen marathon race mate nokbe ke katpon matijong ni phaipli arni ada por phai phora achite ma por pen yoga association lapen hingchong club atum chepater piponsi under 16 lapen above 16 boys and girls men and women's marathon race namati nokbe ke kat ke padupon sonsi dipurot lakhijan pen hanjanglang so pwd atower 4 kilometer lapen 5 kilometer nokbe ke katpon labang so marathon race mate nokbe ke kat along nong eka chepalong pon atum laki under 16 boys Hemphu Be Rohil Rai Hukur Singh Terang under 16 girls Devika Terang P Juliana Teron P Urmi Teron P Anparda Adunhu above boys Babu Singh Be Ram Singh Be Sarjinong Tiso above 16 girls Martina Teron P Monjika Ing Hipi Rita Rai alagli tumsi labang so marathon race chepahai ponlo Anparda kache tongdun aluhi Dilip Lekthe Principal High Mountain Junior College Mirbili Rong Pipi Lunsepi Amit Puran Terang Secretary Hanjanglang So Sports Association Diliram Terang Police La Sarma Lectural Bukajan College Rajen Rompi Kasa and Medalist Jameson Teron Teacher Jiten Terang PWD UDA alang litum ahin bensi nong e pipajer ponlo kache tongdun aluhi atum bet non ki thurmi risoi jang atuma fan games and sports sa putha than pajer mi pon Bukajan Besar Kurube, Karbi Anglong News.